Diyos maray na agas ang nagabos mga tugang. Malod po kita sa pagpamibigan orasyon ng tara. Sa ngarang kanama, kanaki asin Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, initas mian sa mo mga puso. Sa pagpasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw, kambilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marhay na parataman kan sa imong nilalang. Day minasabutan na sa nautob an sa imong kabutan na ataman ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalangibo. Asin ngunya namamatian mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol sa nagkukusog, ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto nama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran, kan sa mong kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan at mga pagrugarin, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling paraataman, kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na parasurog ang kapwang nangangaipo. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay ni pamibi mo kami. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, pinadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon sa mong pagiging diocese. Binayaan mo kami kaining komunidad ng pagtubod. Tukdoy kami maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kami mga saksi kang kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kahit to ngunyan, asin sagkud paman. Patalubuha kami sa pagtubod, papagdanayan sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami na padagos na pagmisyon. Palada ang puso mi na magansiling sa puso mo. Tangani magaming padi, propeta, asinhadi para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kaguranan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kanama, kanaki asin Espiritu Santo. Amen. Matuko po. Sabay man nato, Santa Misa kanian mga minasunod na intensyon. Pasalamat kan mga minasunod. Miss Gemma Alcantara Lleva and family. And thanksgiving for the gift of life of Glidden. Special intention kan mga minasunod. For good health ni Vic, for safe travel ni Marisol Ricarte family. National assessment for school heads examination as requested by Mr. Rodel East Lipalam. As special intention kan Jesta family. As in bang para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Pope Francis, Bishop Nestor Laudate, Charlemagne Joseph, ni Carlo Magno M. Diaz and family, Carlos ni Dadet Janson and children, Gloria and Maria Beatriz, kan Murillo as in Berango family, Yumeriano Canakendi family, All Souls, ni Mr. Mario Basilieva and family, Josepina, Ismael, Jomari and All Souls, Cambanyadera as in Vergara family, All Souls ni Mr. Basilieva and family,
Jose Jr. Camboromeo family, Berna and Godfrey Canvillesa family, Raul Canralios family, Adolfo Nicuni Nasayaw and family, asanma para sa kalag ni Esther, Bartolome, Rafi, All Souls, ni Emily Biago and family, Rogelio Josepina and Jason, Nenilia Año Nuevo, Iluminada Agapito, Eduardo Antonio and All Souls, and as requested by Jesta family, Melvin, Mrs. Gemma Alcantara and family, para sa kabus na kalag ni Camila Lorica, Manuel, requested by Regian, Alexandra and Inocencio, requested by Danilo Toledo, Ramon for his 4th-year death anniversary, as requested by R.G. Lawenko and family. Diyos maray na agas liwat sa inyong mga tugang, ngunyan kapyestahan kang pag-umaw sa banal na krus. Inisarong pagiromdom sa to, kung paano kita binago ni Kristo, ulikan sa iyang kagadanan sa krus, pasiring sa iyang kapangganahan, asimbuhay na daing kasagkoran. Ang krus kan enot na panahon, simbolonin kasusubgan, pero ngunyan ginamit ning kagurangnan, bilang simbolo kan sa indakulang pagkamot sa tuya. Sa Eucharistia, iniitaas niya ito ang krus, asim pinapamuraway sa Jesus, na nagpakumbaba sa pagligtas sa to. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan na Reverend Father Jan Loping Murillo. Matindog na po kita, asin sarabay niya itong awiton, ang awit sa pagpuon.
Kauman na daing makakaagaw, kung ikaw uya sa samuyang tao. Kauman na daing makakahali, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon, nin mga magturugang sa imong arong. Pagtubod niya mo lugod magrarong, ikaandam na kami akoon. Kauman na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kauman na daing makakahali, kung kami sa imo minapuli. Bunganin pagiromdom, kantipan sa liwanag, kantataramon. Paglaom niya mo lugod magligon, ikaan kaligtasan sa gapos na panahon. Kauman na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kauman na daing makakahali, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Hesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa to mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos ng alas asin santos, asin sa indo mga tugang, na kung hindi pamili sa kagurang ng Diyos. Baherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawanan sa to mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan mo. Inuumaw mi ka, inurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, hulikan dakula mong kamurawayan.
kagurang na Diyos, hadeng langit nun. Diyos amang makakamhan, kagurang na naking bugtong Heso Kristo. Kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako ang sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kairaki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kalangkaw. Heso Kristo kaibakan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagbuot na ang bugtong mong aki, magtios kan krus, sa pagligtas kan katawuhan. Warasan, namimibi kami, na kaming nagmidbid kan sa iyang misteryong sa kinaban, magkanigong magkamit sa langit, kan mga premyo nin sa iyang pagtubos. Uli kay Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as nagahari. Kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po kita para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadamag ta kung paano nagsugo ang Diyos kay Moises na itaas ang bronseng hala sa disyerto. Tanganing tawan umay ang mga Israelitang nasinghot kan halas. Hindi patala ang pagtaas ni Kristo sa krus. Kung sain, gabos kita na umayan kan sa tong pagkailo na dara kang kasalan. Hinanyugun yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Alagad sa dalan, nauwaran nin pasensya ang mga tao, asi nagtaramsinda, tumang sa Diyos saka ki Moises. Naggurumod-gumod sinda. Tadaw tay linuwas mo kami sa Ehipto, tangani magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli kay ni, nagpadaraan kagurangnan in mga mararang halas, asin silingot kan mga ini ang mga tao. Kaya dakul sa sainda ang nagadan. Nagduman ang mga tao kay Moises, asin nagsabi, nagkasala kami, kan kami nagtaram, tumang sa kagurangnan, asin sa imo. Mamibi ka sa iya na halion ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaramanin kagurangnan si Moises. Gumibo ka ni sarong halas na bronze, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masingot, ang humiling kaiyan, mauumayan. Kaya, nagibo si Moises ni sarong halas na bronze, asin ibinuktak sa sarong palo. Ang si Isay man na nasingot, minahiling sa halas na bronze, asin nauumayan.
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Haremo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Hari mo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Banwaan ko, danghugaan sa kong katukduan. Asin hinanyuga ang sa kong itataram. Bubuksan ko ang sa kong huso sa parabola. Asin ipapahayag ko ang mga kasuanoy na kasabihan. Mga bagay na sa tong nadangog, asin nanodan. Mga bagay na sinabi sa to, kan sa tong mga magurang. Hari mo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Kan kadanon niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay, nagbakli, asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagirumduman inda ang Diyos, iyo ang sa indang parasuro, na ang kahuruhalang kawing Diyos, iyo ang sa indang kagtubos. Hari mo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Alagad gabos kaputikan ang sa indang sinabi, ang sa indang itinaram, bakong tudok sa buot, ang sa indang puso, bakong dayupot sa iya, kaya bako sindang maimbot sa iyang tipan. Hari mo paglingawan ang mga gibo kan kagurangnan. Alagad maheherakon ang Diyos sa iyang banwaan. Pinatawad niya ang sa indang kasaalan, asinday niya sindaginadan. Dakol na beses niyang pinugulan ang sa iyang kaanggotan, asinday niya pinukaw ang sa iyang labi-labing kaanggotan. Hari mo paglingawan ang mga gibo kang kagurangnan. Sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos, naguhurup-hurup siya kang kapumabaan asin pagiging masinunod-sunod ni Jesus, kung paano siya nagpakadai, asin kung paano niya kinugos ang krus, huli ka initaas siya kan Ama. Hinanyugon niya to ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Mga tugang, danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alagad, dai siya nagdayupot na pantayan ang Diyos, kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan ng sarong uripon, ipinangaki siring sa tawo. Kang siya naging tawo, nagpakumbaba siya asid nagkinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan. Sagkod sa kagananan sa krus. Huli kaini, initaas siya ng Diyos, dangan tinawa ni ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarom kang daga. Tanganing ang gabos magpahayag na si Jesucristo iyo ang kagurangnan sa kamarawayan ng Diyos Ama. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kang banal na Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi kini Nicodemo, mayo pa nin nakakasakat sa langit kundi ang aki nin tawo na naghilig hali sa langit. Siring na initaas ni Moises ang bronseng halas
sa sarong palo, duman sa kalangtadan, siringman, kaipuhan na itaas an aki nin tawo, tanganing an siisay man na magtubod sa iya, magkamit nin buhay na daing katapusan. Hulita, namuot na gayo ang Diyos sa kinakban, kaya itinaon niya an sa iyang bugtong na aki, tanganing an siisay man na magtubod sa iya, dai magadan, kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. Hulita, dai sinugo nin Diyos sa kinakban an sa iyang aki, tanganing hukuman an kinakban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa indo gabos mga tugang. Ngunyan na Domingo, ipinagseselebrar niya to ang kafestahan kan pag-umaw sa banal na krus. Iniimbitaran kita na balikan ta ang satuyang pagsabot kan banal na krus. Iyan na krus na iyan, simbolo. Ang kaligtasan, bako dyan sa krus. Kundi Keso Kristo na nagbago kan kahulugan kan krus. Kaya sa satuyang buhay bilang mga Katoliko Kristiyano, ang krus dakulang parte kan satuyang pagtubod. Kaya sabi ko, balikan ta. Paano o ano o sa anong paagi kita nag-umaw sa krus na ini? Kumbaga ini ipinagrurukyaw niya to urual daw sa buhay ta. Urual daw sigurado ako na kita gabos nangunguros dahil sa pagpangadji. Sa pagpoon kan pagpangadji, nangunguros kita. Kung minsan ang pagpanguros, si saraputi na sana. Dahil ta pigrurungdom sa kahulugan kan krus. Ang sign of the cross kita, minapangurus kita, kunigo kitang mga namatian, ubigla kang natakot, ubigla kang nakulugan o kung anong paman. Minasaud ka, kan pag-arang sa Diyos, asin minapangurus kang bigla. Ang krus na ini, tanda kan pagkamaot, asin pagkaherak nin mahal na Diyos. Ang krus na ini naging tanda kan kaligtasan ta. Ninulita dyan, ipinako sa krus si Kristo, tanganing tubuson kita. Kaya iyan tanda kan sa tuyang pagtubos. Kaya data sa na dapat yan pagbasang-basangon na nagiging dekorasyon sa nasaharong o sa sarong lugar. Kung minsan nagiging anong apod ka yan. So, kulinta sana, pigigibong hikaw. Minsan, nagiging disenyo sa lawas, ikikaag na tato. O minsan, ikikurita sa lanom o sa kahoy, pero kulang ang sa tuyang atensyon asin pagsabot sa krus na iyan. Kung iyan ang nakulang tanda, nagpapagirumdum sa tuya kan pagkamot, pagkaherak, asin pagpatawad din mahal ng Diyos na iyan, ang simbolo kan sa tuyang pagtubos. Iyan nag-iimbitar sa tuya na makaarog kita sa paghalimbawa kan sa tuyang kagurangnan na kinugo sa krus, nagdupa sa krus, tanganing tawan kita nin buhay. Considering ang pag-umaw sa krus, baka usan ang pagtangad dyan. Baka usan na sa pag-ibo kan sinyal o pagpanguros, kundi pagsabuhay kan krus na iyan. Na ang krus na yan, ang tunay na pag-umaw,
ang pagrukyaw kan krus isinasabuhay. The cross now becomes a way of life. Nagiging sarong klase ng pamumuhay ang krus. Anong impinahiling? Anong klaseng pamumuhay? Anong klaseng pagkatawo ang dapat nagibuhon ta? Siring kay Kristo. Dahil kita makukugos ang krus kung dahil kita mag-arog kay Kristo. Kaya duman sa ikadawang babasahon, magayunon ang mga panaramon duman ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ang sabi kan ni San Pablo sa sayang surat, danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Gusto sabihin si Kristo, Diyos siya sa kapinuknan. Ikaduwang persona ka banal na Trinidad. Sinugo kan sa iyang Ama, napadigdi sa kinakban. Sa kapinunan Diyos siya. Alagad, sabi ni San Pablo, dais siya nagdayupot na pantayan ang Diyos, kundi nagpakadais siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong surgoon o uripon, ipinangaki siring sa tawo. Kaya mahiling tadigdi, ang dakulang kapakumbabaan na pigsasabi kan krus, na oral daw dapat ipagsabuhay tayan, nagpakadai si Kristo. Pigrenunsyar niya. He renounced privileges. He renounced authority. He renounced power. He renounced fame. Gabos na kinakbanon, tinalikdan niya iyan. Nagpakadai. Totoo siyang Diyos dahil nagbago sa pagka-Diyos niya. Pero dahil ito so naging ulang sa iya. Bako ito so sa iyang attachment. Bako ito so sa iyang kinugos na dahil niya binutasan. Kundi binutasan niya ito, nani tao, inako niya na maging tao. Naging uripon. Tanganing sa naikaligtas kita, asin tanganing mautob ang plano ng kaligtasan. Iyo yan so ginibukan kagurangnan. Kaya kita dapat maging siring sa iya. Magpakadai. Bako ang kabig pasiring sa sadiri. Bako ang atensyon para sa sadiri. Bakong self-promotion. Na sa sadiri ang pigpo-promote, sungaran niya. Naghahanap nin mga pribilehyo. Naghahanap nin ngara, naghahanap nin pag-umaw. Iyan ang pagpadakula sa sadiring kinakbanon. Pero sa kagurangnan, you have to be humble, you have to be little. Magpakadai ka, magpakumbaba ka. Ang tanda kaan iyo ang pagsunod sa kabutan kan Diyos. Kung kita mapakumbaba, bako so sadiri ta. Kundi so kabutan kan Diyos, so paagi kan Diyos, so katukduan kan Diyos. Iyo yan ang isinasabuhay ta. Kaya si Kristo, sinabi digdi, naging makinuyog-kuyog. Nahimo so kaligtasan para sa bilog ng katawuhan. Ninhulikan sa iyang pagiging makinuyog-kuyog. Nagsusunod sa plano kan Ama. Sagkod sa krus. Sagkod na itinao niya sa buhay niya. Duman sa krus. Iyon na yan ang pinakahalangkaw na tanda. Kan pagkamot kan Diyos para sa tuya. Kaya, giraray mabalik kita, ano ang kahagadan sa imo kan krus? Ano ang hinaagad sa imo kan krus? Sabi kan kagurangnan, kumbot ka sa kuyang magsunod, kung gusto kang maging disipulo ko, paksanon mo ang sa imong krus. Asin sumunod ka sa kuya. Bako pagdulag sa krus, kung saan minadulag ka sa krus, nan krus, iyo andalan ng kaligtasan. Pero nagdudulag sa tao sa krus, habo kang kapagalan, habo kang pagsakripisyo, habo kang kadipisilan, habo kang pagtios. Bako na gustong sabihin, gurustun tayo ni, kundi iniparte kan buhay na daita pwedeng matalikundan. Kondisyon iyan kan buhay, yaon iyan sa buhay bilang tao. Asin tinukdong kita kan krus. Tinukdong kita kan kagurangnan. Na ining krus na iniiwan yan sa tuyang dalan. Kaya pag nailing ta ang krus, gusto sabihin, mabuhay ka sa pagkamot, mabuhay ka sa paglingkod,
Magbuhay ka sa pagsakripisyo, sa pagtaw kan sa diri mo. Tanganing mapakaray mo ang buhay kan sa imong kapwa. Tanganing maging magian subuhay kan sa imong kapwa. Nganing mamutan kan tawo, urog na sutawong dai nakamatiinin pagkamot. Mamutan ninda na sinda namumutan kan Dios sa paagi kan sa imong pagkamot, sa paagi kan sa imong pagmangno. Namamatian ang pagkamot kan Dios. Kaya yaon dyan sa paglingkod. Yuyan ang sa tuyang paagi. Paglingkod sa kapwa, bakung susadiri sa nan pigi-isip, kundi sa kapwa. Pigi-isip ta. Paano kita makataunin buhay sa sainda? Paano maging magkahulugan, maging maugma ang buhay ninda? Iuyan ang dulot kan krus. Iuyan ang bunga kan krus. Kaya bako sa nang hilingon tan krus, bako sa nang maging dekorasyon ng krus, kundi iyan nagpapagirumdom na kita mabuhay siring kay Kristo. Inilugod, mahiling kan tao, masabutan kan tao. Takunda ini hinihiling, zay sinasabot, dakulang kariribukan, dakulang problema ang bunga kan buhay kan tao. Hilinguntaan sa syudad, hilinguntaan oral daw na pangyayari. Kung bagayaon dyan sa krus, mahiling tayo ng korupsyon na ining dakulang bagay. Tibaan luway-luway, mawara na sana naman sa satuyang atensyon. Day kita nakaguno, nin andal, day kita natukduan. Day tayan paglingawan ng mga pangyayari sa istorya kan sa tuyang nasyon, sa istorya kan sa tuyang buhay bilang mga Pilipino. Nasaro kang pinakadakula o kung bako man primerong kausa kan pagtios kan mga pobre, iyo ang korupsyon. Madali gayon sa tuya naman magturo duman sa mga nagkasala. Totoo. Dahil sinasabing bako kasalan nito, ang korupsyon dakulaon na kasalan. Sarong paghabas, sarong gaway na tumang sa Dios, asin tumang urog na duman sa kasaradayan. Totoo, dakulaon ang nawawara, napundo dyan sa budget, nakuta na nakadumana, halimbawa sa mga pobre, sa pangangaipukan pobre, nakadumana kuta na, halimbawa sa health, nakuta na dahil ng pigbabayadan kitang mga Pilipino, kung kita na ospital, urog na sudeng pangbayad, na dahil nga na ipipaluwas sa ospital, takulang pa sa pangbayad. Kuta na nasisimbagan ang kan gobyerno. Kuta na igwang mga libreng edukasyon para sa kabos, makusa na sa nagkapira, kundi basic kuta na. Nasagkod kuta ng kolehiyo, masimbagan ang pangangaipukan mga estudyante, urog na kan mga daing-dai. Dai kaya mag-adal dahil sa natadeng panggastos, daing pamasahe, daing pang-tuition, daing pang-uniform, di daing aning kakanon, paano maka-eskwela? Ano ang kausa kaining sitwasyon na ini? Ang pagkurakot, ang paghabas, kan mga nagkapirang tao, mga politiko, mga miyembro kan mga institusyon kan gobyerno, nakalingaw sila kan krus. Baku krus, suping isip ninda, kundi susasadiri ninda, pagkaunason, pagkapaslo, pagkaganid. Sobra-sobra, nahiling nindo, aram nindo ang gabos, bilyones, grabing korupsyon, grabing nawawara. Di man iyan mangyayari kuta, kung nakasabot sila kan krus. Ang krus, pagtaukan sa diri, pagtabang sa kapwa, pagpagian kan buhay, pagtaunin buhay, paglingkod, pagmakulog, iyo kuta na yan, so nang ibabaw sa sainda, nalingawan ninda sa krus. Ang nangyari, so sa diri ko muna, so ganansya ko, sobra pa sa ganansya ko, maski bako ko na, sa kuya pa. Pasil giraray ang pagtukduk kan mga bagay na yan, sindan may mga kasalan, pero isipon ta mo na, kita daw naging parte kan korupsyon na yan. Kita daw naging parte
kan problemang iyan, kan isyong iyan. Dahil daw sa paglingaw ta kang krus, kang katukduan ni Jesus, paglingaw ta sa Diyos, kaya nangyayari ini. Kaya nangyayari ini. Kaya padagos ining nangyayari dahil inilingawan ta so pagsabuhay kan krus. Nagpartisipar daw kita sa sitwasyon na yan, sa problemang iyan. Iyo, nagpartisipar kita. Nagpartisipar kita, halimbawa, puon, iyan, kandai su tao nagtataram. Nagsilensyo su tao. Ang pagsilensyo kan tao, pwedeng sabihin ta na nag-uuyon su tao. Dahil nagrebok, dahil nagreklamo. Dahil may nagkontra, nata, imposibleng dahil may nakaram kaya ng mga bagay na yan. Sa laog pa sa nakan opisina, dakulo na nakakaisi kayan, kundi nagsirilensyo. Pwedeng so agum kaan, nakaisi na siya, nagdadaya so agum niya. So akin niya, pwedeng nakaisi, so amigo, so magurang. Gustong sabihin ko mga tugang, naaaraman taan mga maraot na gibo. Naaaraman taan na may nagdadanay na karatan, pero dahil kitang sinasabi, nagsisilenso kita. Para sa ano? Self-preservation. Para sa sadiri. Ang krus ba ko self-preservation? Pagtawkan sadiri? Minsan anong mangyari? Minsan anong presyo itataw ko ang sadiri ko? Whatever it will cost me, even life, I will give my life. For the sake of God, for the sake of the kingdom, for the sake of truth, for the sake of what is right and what is good. Pero minasilinsyo kita. Dahil kita minaribok. Kaya sa mga aki, dahil natutukduan. Taday nagtutukdo sa mga magurang, silensyo sana. An maraot kan kung nagkukonsinti pa. An pagkurap, ang pagdaya, bako sa namanungod sa kwarta. Ang korupsyon, manglaylay na klase nin pagdaya. Pagwakan bako mo. Minsan talento, minsan kakayahan, nakukuha, minsan pangaran, etc. Dakulo na klase ang korupsyon, bako sa ng kwarta. Sarong importanteng bagay na data paglingawan. Nasabi ko sa haputa, ano may partisipasyon kita sa problemang iyan? Ano kaintra kita dyan? Sabi ko, iyon nata, kan burutuhan, kan panahon, kan eleksyon. Kung ika nagpabakal kan sa imong buto, sarap kang kurap. That was a form of corruption. Kung ika nagbakal kiboto, kurap ka man. Kaya so nagbakal, asin nagpabakal kan boto, kurap, mga kurap. That is a form of corruption. Nagtugot kita, pinili ta ining mga tawong ini. Kanag-ako ka kang kwarta, itinugot mo na ang gabos. Silensyo ka. Kuta na, nag-alsa ka, nagtaram ka sa familya. Dahil kita makuha ka ini, tamaraot ining gawi, saro ining pormanin korupsyon. Korupsyon ini kan dignidad, korupsyon ini kan katukduan nin mahal na Diyos. Tumang ini sa katukduan nin mahal na Diyos. Nagtaram kita bilang mga magurang, bilang mga leader. Sinaway ta sa mga pangyayari. Bako daw nagingirit pangani sa iba. Wala tuong kami. Ibong-ibong kami. Nakagulpi kami. Iyo yan ang pigsasabi ta. Nakagulpi pa kami. Nakadakul kami. Kaya urugmahong kita na nagtataram kita. Pano sa mga mall. Nagkaurubusan kan mga appliances. Mabintahon sa mga kakanan. Dakulo na panggasto sa tao, iyo nagingil si kita. Pero data na sabutan, naliningawan ta sa krus. Momentarily, liningawan ta sa pansamantala. Dulot kang kwarta na inako ta sa pagpabakal kan sa tuyang buto. Pero ano ang konsekwensya? Uni ang konsekwensya, mga problema sa sosyedad, problema sa paggobyerno, problema sa politika, problema sa komunidad. Problema kan pagtios asin ekonomiya. Kaya bako self-preservation, bako sa tuya, isipon ta sa mga masunod na henerasyon. Iyo yan ang krus.
Pig-iisip ta so iba. Bako uso sa tuya sa nang sadiri. Kaya pakarayon ta ang buhay ta bilang mga Pilipino. Yaon ang pagpatawad kan Diyos. Magbalik kita sa Diyos na isinakripisyo ang buhay. Manggirabo man lamang kita kung mga dakulang bagay na tumang sa Diyos. Nagpupunin ni dit sa saradit na bagay. Kaya tukdoan tanin husto ang mga kaakian na mabuhay sinda sa agyat kan krus, sa dalan kan krus. Sa tabang mansana, kan grasya ni Malnyos, makanod lugod kita, sa sayang tataramon, sa sayang pagpasabot sa iyang kadunungan, tanganing maisabuhay ta, ang krus na ininayon dalan, kan buhay na daing kasagporan. Ang magtubod sa saya, sabi sa Ebanghelyo, igwanin buhay na daing kasagporan. Ang pagtubod na yan, isinasabuhay sa paagay kan pagsunod sa krus. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kaggibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Dios. Asin namon dagikan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daily na lang. Saro sa pagkat Diyos sama, huli sa iyan nagkaigwakan gabos. Huli sa tong mga tawa, huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asinani laman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria. Asinani tawo, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sa God sa kagadanan na sinilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tokan ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansayang kahadian dayang katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtawnin buhay, nagikan sama asin sa aki. Siya kay baka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa surong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sararo sa isip, asin buot, mamimig kita sa Ama, na nagpapatawad nin mga kasalan, asin nagpapaumay kan mga lugad, huli kan kasalan. Ansimbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan, magdanay na tanda sa bilog na kinaban, kan pagkaherak asing pagpatawad kan Diyos. Pamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga napaharayo sa simbahan, huli kang kasalan, makatuklas kang kapatawadan na dulot ni Kristo. Pamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangaling ang mga pamilya na nagkasirablag, asin daing tirinuhan, magkasararo giralay sa bagsik, kanakapaumay na pagkamot kan Diyos. Pamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangaling ang sa tuyang mga pamibi, asin gibong herak, makataunin ranga sa mga naghihelang sa tuyang komunidad. Pamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tangaling ang mga tugang niya tong gadan, mag-urugma sa liwanag ng buhay na daing kasagkoran. Pamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kay ning Santa Misa, siring man ang sa tuyang mga kahagadang. Mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibig. Diyos sa muyang Ama, tabangi kami
na maging mga padara kan sa imong pagpatawad asin katuninongan sa gabos niyamong masabatan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Diyos ning gabos na linala, ulita sa imo pagkamatinao, nagako kami nin tinapay, na itinudulot mi sa imo. Hungakan daga, asin kang ibo, kan mga kamot, in mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay nin buhay, pag-umawon ang Diyos sa bawat paman. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako unmalugod kan kagurangnan natang sa imo mga kamot, para sa kaumawan sing kamurawayan kan sa iyang aran. Para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdulot na nagdara kan kasalan nin bilog na kinaban sa altar kan krus, maglinig sa mo sa gabos na kasalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Tatinugdas mo ang kaligtasan nin katawuhan sa kahoy kan krus. Tanganing kung sain ang kagadanan nagsupang, duman ang buhay mabangon giraray, asin ang nagdaog sa kahoy man madadaog. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, ang mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan na sinan mga banal na serafines, buronyog asin maugmang nagseselebrar out pamanlugod, na ipagbut mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi, Banal, banal, ang kagurangnan, Diyos di mga upo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palada namin nadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kayining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon,
kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang bot, pinasuliban sagod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ini. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Sirigman pakapamanggi pagkuaman niya nin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin maginom kaini. Tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdom sakop. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikaw, magdato. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahar kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbanan nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Bispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadandangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay Raki kami gabos, namimimbi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose, sa iyong esposo, kan mga banal na apostol sa singabos na santos, na kaintupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras, kambuhay na din kasagkoran, mag-omawasin, magpamuraway sa imo siningman, huli sa aki mong sa Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kadean mo, Mangyari ang buot mo sa daga, linsiling sa langit, ang sa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin hare kami, pagdaraha sa sugod. Kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglamasin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Kristo. Ulita sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, haray paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami ni katuninongan. Uyaan kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bakwa ko maninigo, di ka magdago sa kuyang arong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Anong daika mamutan, na namumutan ka naman. Ano ang mga pagi, agkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Anong daika mamutan, na namumutan kan kagurangnan, ano ang igibon, pagkamuot ko sa imo, mahera ka na papagkalingod. Ikatuloy
dadarhon. Ikatunay na namumutan, dakol manan mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan, anong naikamamutan, nadamumutan ka naman, ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahilig sa sadiri. Anong naikamamutan, nadamumutan kan kagurangan, ano ang gigibon, pagkamuot ko sa imo, mahera ka na papagkaniguon. Ikatunay na namumutan, dakol manan mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan. Mamibi kita. Kagurangnan Hesu Kristo, kaming pinakakaan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayo-ngayo na ang tinubos mo hulikan krus, na nagtataong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po kita sa magkapirang paisi. Magkakagwa po kitang ikaduhang kolekta para sa Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education. Mga paisi, anenot po. Paisi po para sa mga kapamilya kan mga inilubong sa Apartment 1 kan taon 2011 hasta 2013 sa Legazpi Catholic Cemetery. Makiasikaso na po kan mga restos kan senyong kapamilya bago mag-Mayo 26. Sa maabot na Mayo 2026, ilalag na po sa mga common ossuary ang mga unclaimed remains. Nakalaag mo po sa tarpaulin sa Pampang Gate kan sementeryo ang mga pangaran kana-exhume na restos. Magkakagbo kita ang Parish Renewal Experience of Rex Seminar sa maabot na Setyembre 26, 27, 28, 2025, alas 5:30 nin hapon sa Good Shepherd's Hall. Iniimbitaran po ang edad 18 pataas mag-atindir. Magpalista na lang po sa Parish Office. Sa maabot na October 28, 2025, alas 8 nin aga sa Cathedral de San Gregorio Magno, oordinahan bilang Padi Sinda, Reverend Mark Joseph Abinal Calbelo, kang Barangay Maynaga, Pulangi, Albay, Paris sa Our Lady of Guadalupe, Aki ni Mr. Ramon Calbelo, as in Mrs. Gemma Abinal Calbelo. Reverend Jomar Cal Banyas, kang Barangay Makabugos, kan Libon, Albay, Paris of St. Raphael Archangel, Aki ni Mr. Julito Banyas, as in Mrs. Marivic Cal Banyas. Reverend Father Lula Odiber Jr., kang Poblasyon Ginabatan Albay, Paris of Our Lady of Assumption,
Aki ni Mr. Hill Odiver Sr. as and Mrs. Emma Lola Odiver. Kunigwaman po kamo ni naaraman na kaulangan para sindama ordinahan, pakipais na sa po sa ansanseri sa lalong madaling panahon. Donations, September 8, Anonymous 1,000, September 8, Anonymous 5,000, September 9, Anonymous 1,000, September 12, Maria Victoria de Jesus 900, September 13, Anonymous 500, September 13, Anonymous 350 pesos. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Padre Leandro P. Murillo, ang satuyang Kura Paroko. Salamat po. Patindog na po. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan kamo ni Dios na makakamhan, Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalaning kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tungon niyan. At tataramon na nadangog, at tinapay na nagbasog, at burapod nin bagong kusog, tanganing sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tungon niya.